Sige lang, okay ra, okay ra. Kani. Sukol pa. Si Fender, kanang Fender. Ano yan, saan? Sulo ra na. Dreadmon de. Dreadmon de, patayin Dreadmon. Na-purge na ako. May patay Dreadmon. De, wala natin Dreadmon. Kisa atas. Kahit manata. Kahit sa. Ay, kayo magsikit, kahit sa. Kahit sa, lahat na nga grupo, kahit mo. Hindi ko stand. Kahit lang. Ay, ka panik. Ali, dali, pa south. Ay, nagpanik. Nastanan ako, kahit lang. Push on. Kasi nabilin. Si Kimo, wow, okay ra. Putong ina nyo. Gigi. Oh, patay mo sa. Kahit lang. Stick together. Going east. Atog east. Dead. East. Heal. Sunta sa kan, sunta sa luncheon. Ay, taas lang. Ali, okay na. Lain lang gigukod. Heal pa. Oh, lain na nga grupo. Gigi, sukol ta balik. Wala na tatanan. Miss Perser, tara, Miss Perser. Gigi. Patay. Gago na kabling. Sige lang. Miss Perser ta. Nasa healer sa likod. Sige lang. Pressure sila. Sukol lang ha. Atras. Tay magsikit. Bantay pagkaplang. Atras. Duha mo di ka side. Sige lang. Hindi ba doon na kan lang healer? Yung back lang healer. Aday. Tanaw si Cash daw. Kasya. Kita ka? Hmm. Kanan lang oh, naibilin. Tara si Cash daw. Nadrin ako. Yap. Nakanim. Potion. Gamitin potion. Kaning ko ano si Z. Nastanan ako. Nice. Sukol pa ta. North sa. Ay, east. Dagan east. Hard east. Balik siya. East. Can you give i-brawl na aga ng Phoenix? Ulti na lang halofal. Halofal di jump ang halofal. Natunga sila. Atas gi. Kahit ba yung south east. Kahit ba yung south east. Anak ng isa. Ready? Game. Kana. Yap. Na-purge na ko hell yun. Reset. Okay, kahit. Gigante. Boots. Gi, ato bang balik? Lingin nila balik. Low sila. 7 seconds akong stand. Yap. Kamatay ani. Talig lang. Pwede breaker. Tanawan na si Kuana nin. Tanawan nin. Lock anin. Atas kahit sa ta. Lot sa tatet alit balik sa tadari. Lot tani ka nga bad. Uy, grabiha na to eh. Bagtik pwede pa man din ipadalas ko ande. Mat. Kayos. Mo na to eh. Lingaw na ta. Level. Bounce ta.